Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyim nyob los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev paub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab deg uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyim nyiab los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb ntawd rov tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom ze tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tas zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov ces nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ces ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib yav ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem plaub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb ua ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus hu tej nqaij tha mab das xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas Tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hu hu siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsuas hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias ua cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau hauv lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas pov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas Tub txawm hais rau Tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dhw dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab tsaws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas Tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no Tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau Tub hais tias, Me Tub, ua cas Tub Tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces Tub txiv txawm kom Tub piav qhia rau uas Tub txiv ntag no no. Ces Tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau Tub txiv ces ua cas raws li Tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces Tub txiv txawm hais rau Tub tias, Me Tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces Tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub Tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces Tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas Tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau Tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab Tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntus lauj, hais zom zaws hais tias Tub nkawd mus tua tau niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj Tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom Tub thiab Tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov pog koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov, es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawv. Ces txawm hais li no rau uas Tub thiab Tshaj nkawd ob leeg txiv ces Tub thiab Tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj ywm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces Tub txiv mas yeej tsaug tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog Tub Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd oob nqov ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag. Thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej Kua Taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag nthov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqaj nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem uas tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb los tawm saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawm tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraum zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej Kua Taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceev nrooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb lauj. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav kawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog, ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces Zoo li Tub niam cia li tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces Tub niam los yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces Tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li Tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom Tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas Tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej yog Tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces Tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no no, ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj yuav sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas Tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag no lauj. Ua thaum no ces Tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces Tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab Tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces Tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub Tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tas li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no Tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj nyob pog sab nraum uas dej lag zeb pog sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom Tub thiab Tshaj nkawd, ces thiaj li raws Tub thiab Tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav Tub thiab Tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog Tub nawb, rau qhov hais tias Tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog Tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no Tub ntshai heev lauj. Ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no na. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau Tub hais tias kom tag kis Tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua Tub txiv qhua xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no Tub tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces Tub ntes kiag ob khub qaib ces Tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom Tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhua ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv uas cov uas hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsis loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog cia li tsis tau txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog pum tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsis loj pem li lauj. Ces thaum no ces coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog, mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam nrog leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj li nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no no. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb cug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom qhov xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob hauv qhov riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zov nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lawm. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob los ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yeej tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj, ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces Tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas Tub lub npe tis ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no no ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa na haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa na haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces yawg Nkias Tub raug dab mooj lauj, yawg Nkias Tub mus txawm cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj, hais tias ua cas yawg Nkias Tub es pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub npam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv uas mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj uas thaum yawg Nkias Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd. Tshuav kiag tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg yawg Nkiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau yawg Nkiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb ntawm Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia yawg Nkiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw ntev ntev tas zog lauj. Yawg Nkiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho, zoo li niag txiv ntswg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho, zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib dub ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkiag Tub txawv tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau yawg Nkiag Tub ces Tshaj txawm hais rau yawg Nkiag Tub hais tias, Nkiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes seb puas tau ib ob tug qaib pag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau yawg Nkiag Tub ces yawg Nkiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces yawg Nkiag Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas yawg Nkiag Tub yeej paub hais tias yawg Nkiag Tub txawm txawv lawm lauj. Zoo li yawg cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho, zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces yawg Nkiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces yawg Nkiag Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces yawg Nkiag Tub cia li khiav los mus puag tim teb Xa Nas Haij lawm no lauj, cia li los mus nrog yawg Nkiag Tub niag poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces yawg Nkiag Tub los kiag zaum ntawd ces yawg Nkiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkiag Tub txiv twb laus lawm lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag. Rov tom Nkiag Tub dev no ua cas yuav mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkiag Tub tseem hluas hluas xwb tab sis mas Nkiag Tub mas niag haus haus yeeb thiab li liam txwv lawm ces li laus laus tseem laus tshaj Nkiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkiag Tub mus rau puag tim teb Xa Nas Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pauv Nkiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm, qhov twg los qhov twb du lug lawm ces Nkiag Tub txiv cia li zuaj zog teb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkiag Tub ntag lauj. Ua niag poj phim nyuj vais no coj Nkiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Nkiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Twb nyob tau ntshe muaj li 10 tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no na, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog yawg Nkiag Tub ntag no lauj. Tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas Tus paub yeej nyias tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub no, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yug ntiag tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Na Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yug ntiag tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yug ntiag tub ces los mus ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ua thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib niag yawg Hmoob los tas zog hos tes taw ntsej muag daj rhuv hos tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus. Es lawv tsis muaj yeeb rau haus txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pov hniav mas daj rhuv hos muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ua thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias, Ua, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm. Los hais li ntawd ces ntshe Ntiag Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Ntiag Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no no. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Ntiag Tub los ntag no lauj. Ntiag Tub los mus hais rau Tshaj tias, Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub, es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv tsaws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Ntiag Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces ua hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlawv xyab tsaws kiag Ntiag Tub ntag no no. Tsov tom Ntiag Tub dev Ntiag Tub liam txwv, tsov tom dab Ntiag Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm. Es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsim teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlawv xyab cem Ntiag Tub li no ntag lauj. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj. Ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Ntiag Tub lub suab hu rov tuaj tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Ntiag Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus lauj. Tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Ntiag Tub dab no los xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hau kiag Tshaj los tus hlob tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hu kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tsw plav tuj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Ntiag Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais ub nciab ntxi ko nyas saum uas Txoj niag hmab ua npau los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug saud ces lub suab ces yog suab Nkias Tub tab sis mas ua cas niag saud tsis yog Nkias Tub lawm. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhuav txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsaug Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawm kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tam tseeb rov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los. Los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li ua sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws rov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los. Nkias Tub mas twb mus ciaj dab los tiag tiag lauj. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais quaj mos, ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm kheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to los twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsim los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv yuav mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias niag poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem yuav los mus tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe niag poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub. Rau qhov hais tias yawg Tsav Pov no mas lawv yeej ntseeg hais tias uas yawg Tsav Pov nws tau hais yam twg, nws tau xav yam twg los mas yam ntawd yuav tsum tau tshwm sim sai sai kiag xwb ntag. Ces lawv thiaj muab yawg Tsav Pov ua niag yawg Tsav Pov leej no na. Ces muab piv txwv kiag li hais tias yog yawg Tsav Pov lawv sib tham nyob li ntawm ib lub tsev twg es yog yawg Tsav Pov xav txog kiag ib tug neeg twg no los puas yog hais tias yawg Tsav Pov cia li xav txog kiag hais tias tus no yuav tuaj no mas txhua txhua zaus lawm puas yog feem ntau kiag mas tus no yeej tuaj tshwm plaws ntag. Ces yawg Tsav Pov ua ntawd pheej ua thiab ua ces lawv cia li muab yawg Tsav Pov hu ua niag yawg Tsav Pov leej no xwb. Ces muaj ib hnub lawv txawm mus txhim yawg Tsav Pov lawv ib tug yawg koob ntxa nyob ntawm lawv lub zos ntawd mus ib nyuag tav su thiab thiaj txog, rau qhov hais tias thaum ub mas yawg Tsav Pov lawv tsiv los mus nyob rau lub zos ntawd mas tom lawv lub qub zog mas yeej deb tsawv thiab ces lawv tus yawg koob lawv muab faus rau tod. Ces thaum ntawd yawg Tsav Pov mas hnub nyoog ntshe tsuas nyuam qhuav muaj thaj tsam li 40 tawm xyoo ntawd xwb, tab sis yog muab hais raws li peb cov me tub me nyuam txheej niam no ces twb lawm yawg xyov pes tsawg txheej lawm. Ces thaum ntawd yawg Tsav Pov lawv txawm mus txhim lawv tus yawg koob ntawd lub ntxa ces lawv nrog cov niag kwv tij tsis hais tus hlob tus yau tus uas ua ntej yawg Tsav Pov lawv los muaj, phaj txiv phaj tub los muaj ces yawg Tsav Pov lawv txawm sib tso dag sib tso dag ces muaj coob leej ntau tus ntseeg hais tias yawg Tsav Pov mas yog ib tug neeg uas hais lo twg mas lo ntawd yuav tsum tshwm sim sai sai tam sim ntawd xwb ntag. Ces lawv cov kwv tij txawm hais rau yawg Tsav Pov hais tias, Au, yawg thaub Tsav Pov, uas teb chaws nim cav koj tag npaum no, koj sim ho xav kiag hais tias kom muaj ib tug mab cia li los mus tshwm rau peb ntawm no es peb cia li muab tua kiag noj uas txhim yawg ntxa ntawm no seb. Txawm muaj ob peb leeg kwv tij lawv txawm hais li no rau yawg Tsav Pov ces yawg Tsav Pov txawm hais rau lawv hais tias, Tej niag tshav nyuj tshav twm no mas mab mas ntshe yuav tsis muaj lawm, rau qhov qub zej qub zog hav txiv yeem du lug no ces tej zaum nej yuav kom kuv xav kom tau mab mas tsis muaj na, tab sis mas kauv mas muaj li ntag, kauv mas nyob rau cheeb tsam ze ntawm no yeej muaj xwb xwb ntag. Ces yawg Tsav Pov txawm xav kiag hais tias yuav los ib tug kauv ntawd ntag no no, ces ua cas tib pliag xwb ntag, txawm sim hnov tshe tshe hav yeem lug yeem lug nram uas kwj ha tuaj lawm ntag ces, Ua, yog tiag lauj, yawg Tsav Pov hais muaj tseeb tiag lauj, muaj kauv los ze ntawd ntag lauj. Ces thaum no lawv ob tug uas cov hluas ntawd txawm nqa hlo phom ces ceeb rooj mus nram kwj ha mus thaj tsam li ntxim li uas mus txog ntua nrad xwb ntag, ces phom nrov rhev nrad ntag no no, ces pauj kiag tug laug kauv kub mas ncau ceg pos nyas los rau lawv noj su xwb ntag. Ces ua thaum no ces cov kwv tij pom kiag tiag tiag yawg Tsav Pov yog ib tug neeg muaj txoj kev xav leej heev lauj. Ces leej twg pom ces lawv yeej ntseeg yawg Tsav Pov li lawm na. Ces thaum no lawv txawm muab niag kauv ntawd noj tag ces lawv txawm rov qab los mus tim zos. Ces lawv los txog tim zos tim no lawv twb los mus nyob twb tau muaj ntshe ib ob lub hlis tom qab no, ces lawv txawm muaj li plaub tsib leeg kwv tij thiab yawg Tsav Pov lawv txawm mus yos hav zoov puag tim uas pob zeb tuaj kub. Ces yawg Tsav Pov lawv nyuam qhuav mus txog ntua tim pob zeb tuaj kub tid xwb ces lawv ib tug kwv tij uas ncauj ntau tsawv nrog yawg Tsav Pov lawv mus ua ke ntawd txawm hais rau yawg Tsav Pov hais tias, Ua, puag thaub Tsav Pov, koj mas raws li peb sawv daws pom pom mas koj xav ub xav no mas xav leej leej tas zog, tab sis mas yam uas peb tau pom dhau los ntawd no mas peb ib txwm pom koj xav txog tej yam zoo xwb, yam uas yuav tau nqaij noj, yuav tau uas yam zoo los rau yus xwb. Ua li koj ho xav txog yam phem ne, koj ho xav puas leej thiab? Txawm hais li no rau yawg Tsav Pov ces txhua txhua zaus mas yawg Tsav Pov yeej tsis nco xav txog qhov phem li na, xav txog qhov zoo nkaus nkaus xwb thiab leej twg nrog yawg Tsav Pov tham, hais lus rau yawg Tsav Pov los yeej hais qhov zoo xwb. Ces zaum no lawv mus txog rau lawm pob tim uas pob zeb tuaj kub ces lawv tus kwv tij ntawd txawm hais li ntawd rau Pub Thaub Tsav Pov lauj, ces txawm ua rau yawg Tsav Pov txawm pib xav tau qhov phem ua ntej qhov zoo lauj. Vim rau qhov tias ua neeg nyob no mas, yog koj nyob nyob koj tsis nco qab xav txog tej yam dab tsi li, txawm cia li muaj tej tug neeg los mus hais kiag tej lo niag lus phem ua ntej rau yus ces yus yeej xav kiag tau qhov phem ua ntej. Dhau plaws ntawd ces yus mam li nco txog hais tias qhov no tsis zoo, yus mam rov qab los mus xav kiag rau qhov zoo no na. Ces yawg Tsav Pov zaum ntawd los tej zaum yeej zoo ib yam nkaus li no thiab. Mus txog ntua tim hav zoov tim pob zeb tuaj kub tid xwb ces tus kwv tij ntawd txawm cia li hais kiag li ntawd rau yawg Tsav Pov ces thaum no hais tag nrho qhov ntawd rau yawg Tsav Pov xwb, yawg Tsav Pov twb tsis tau teb ces tus kwv tij ntawd txawm hais rau yawg Tsav Pov hais tias, Yawg Tsav Pov na, yog zaum no koj tseem xav tau ib yam dab tsi los mus hem peb ua nws kom peb khiav puab tais zaum nroj tag qhov no nram zos thiab mas kuv nyoo koj kiag, kuv ua teb yug mov koj ib xyoos ntuj zeeg kiag. Txawm hais li no rau yawg Tsav Pov ces yawg Tsav Pov mas nws yeej yog ib tug neeg ua dab tsi nws yeej saib tom ntej tom qab, yog ib tug neeg tseem ceeb no na. Ces yawg Tsav Pov txawm hais rau tus hluas ntawd hais tias, txawm hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Yog koj yuav kom kuv xav npaum li ko mas kuv yuav tsis xav li ko, rau qhov hais tias peb sawv daws peb tsis hais mus txoj kev twg, peb yeej ntshaw yeej xav kom peb mus tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw, mus kom tsuas mus ntsib dawb ntsib huv, yam uas peb tau yeej xav kom peb mus nrhiav dab tsi kom tau dab tsi xwb, mas kuv yuav tsis xav li ko. Tab sis mas yawg Tsav Pov nws tsuas hais ntawm nws lub ncauj xwb, nyob rau hauv koj lub siab ces yeej zoo li koj hnov tau kiag hais tias, Ub, kuv lub siab yeej xav rau qhov no lawm. Ces thaum no ces yawg Tsav Pov lub ncauj lam hais rau tus kwv tij ntawd hais tias yawg Tsav Pov tsis xav xwb, tab sis mas tus kwv tij ntawd hais kiag los yawg Tsav Pov nws yeej xav lawm. Ces dhau plaws ntawd lawv pheej sib cav sib cav ntawd ces cov niag kwv tij uas nrog yawg Tsav Pov lawv tuaj los lawv kuj yeej xav hais tias ntshe yawg Tsav Pov nkawd sib tham ua si xwb. Ces sib cav mus sib cav mus ib pliag ces yawg Tsav Pov txawm pheej hais ntau thiab ntau tuaj. Vim rau qhov yawg Tsav Pov yeej ntshai lawm hais tias yawg Tsav Pov no nws yeej yog ib tug neeg xav lawj leej kawg nkaus ces nws pheej hais li ntawd ces ib pliag yawg Tsav Pov pheej xav txog yam ntawd ntau ces tsam lawv ho ntsib yam ntawd thiab ces ho yuav nyuaj. Ces yawg Tsav Pov thiaj li npau taws rau tus hluas ntawd ces cov kwv tij uas tuaj mus yos hav zoov ua ke ntawd txawm ib leeg ib lo rau tus hluas ntawd hais tias kom ua ntsum ncauj ntau heev. Ces lawv txawm muab tus hluas ntawd yws yws ces lawv txawm hais rau cheem yawg Tsav Pov ces yawg Tsav Pov lawv txawm ua sib sib yws li ntawd ib nyuag pliag ces lawv txawm tsum lawm. Ces lawv npaj tau chaw ces lawv txawm nyias mus yos nyias lawm ntag no na ces ua cas lawv twb mus yos yos ib nyuag chim, ces ib leeg twb tua tau muaj li ob peb tug nag ces lawv twb rov qab los mus ntawm chaw lawm. Ces ua cas thaum lawv los mus txog ntawd los txhij voj, tsis pom tus kwv tij uas thaum lawv tuaj es pheej nrog nrog yawg Tsav Pov tso dag ntawd los li lawm. Ces thaum no ces yawg Tsav Pov nws lub siab yeej xav hais tias cov niag neeg ncauj ntau ntawd ces ntshe tuaj hav zoov li ntawd ces ntshe tsis ntsib zaug los yuav ntsib, ces nws yeej xav tsis zoo rau lawm. Thiab yawg Tsav Pov los nws yeej kuj ho xav hais tias ntshe tsam ib pliag cheeb tsam ntawm no lam muaj tej tug dab txawv txawv. Yawg Tsav Pov pheej muaj ib lub siab xav li no. Ces lawv txawm ua mov tsuag tsuag, ua hmo tsuag tsuag, ces tos tos ib nyuag chim tsis pom tus kwv tij ntawd los li. Ces thaum no tsis paub ua li cas li ces lawv cov uas yeej muaj hnub nyoog ib yam nkaus li yawg Tsav Pov txawm hais rau lawv cov kwv tij sawv daws muaj li peb plaub leeg ntawd hais tias kom sawv daws npaj tso noj mov tsuag tsuag tso, sawv daws yuav lawv tus kwv tij ntawd qab mus pob pem nws qhov chaw zov nas seb puas pom. Ces lawv cov kwv tij txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces lawv txawm npaj phom khov kho thiab npaj teeb ces lawv txawm raws qab mus rau pem chaw zov nas lawm lauj. Ces mus nrhiav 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 ib tag hmo. Ces thaum uas lawv nyob rau pem chaw zov nas lawv tseem nrhiav tus kwv tij ntawd mas, koj nyob sab tim no koj yeej hnov zoo li ib tug uas nrog yus tuaj mus yos hav zoov ntawd hu hu sab pem tid tuaj, ho kuv nyob sab pem tid los kuv yeej hnov zoo li koj hu hu sab pem tim no tuaj thiab. Ces yus yeej sib teb yus li ntag no no, rau qhov thaum ntawd yeej txhawj txog tus uas kwv tij uas sawv daws tuaj mus ua ke ntawd lawm thiab, rau qhov twb lig heev tsis pom nws los li. Ces koj pheej hu kuv, kuv pheej hu koj ces nrhiav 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 ib tag hmo dua tsis pom tus kwv tij ntawd li ces lawv sawv daws txawm cia li, koj nrhiav nrhiav ib pliag koj sab ces koj los nram chaw ua ntej, kuv nrhiav nrhiav ib pliag kuv sab ces kuv los nram chaw ua ntej. Ces los mus txog nram chaw sawv daws los mus txhij vog ces tsis pom tus kwv tij ntawd li ces tag kis tso kaj ntug peb mam li sawv daws ho rov qab mus, rov qab dua. Rau qhov thaum ntawd mas lawv tuaj mus yos yos mas kuj yeej tuaj mus pw pw ntawm txiv nas thiab, tab sis mas lub nyas ntawd lawv tuaj ces lawv yeej tuaj ze ze ntawd xwb. Mas tej zaum li cas los yawg yeej uas tsis pw pem hav zoov ntau li, rau qhov hais tias lub nyas ntawd twb tsis yog lub nyas es koj yuav tuaj mus pw tsheej hmo ntawm hav zoov es tag kis koj mam li nqa tsheej niag ntwg mab los mus rau nram chaw los puas yog tsheej niag ntwg nraj tsheej niag ntwg yij los rau nram chaw. Mus yos ces yuav tsaus ntuj xwb ces hmo ntuj koj yeej tua tsis tau dab tsi lawm. Ces lawv thiaj li txhawj, lawv thiaj li mus nrhiav npaum ntawd. Ces lawv leej twg los kuj yeej mus nrhiav tsis pom li ces lawv thiaj li rov qab los mus nyob nram chaw nram no ces twb nyob nyob ib chim lig lig. Tus tsaug zog los twb pw lawm, ho cov uas tsis tau tsaug zog lawv yeej txhawj txhawj ces yeej tsis tsaug zog. Ces ua cas ib chim twb yuav kaj ntug lawm, ces ua cas txawm pom tus kwv tij ntawd los ntag. Ntsiab ntsoov tom uas txoj ncauj ke lawv mus yos hav zoov los ces yeej pom los tug dub lug dub lug dub lug tom los. Ces lawv cov uas tsis tau tsaug zog no mas lawv yeej ua txuj tsaug zog tag, tab sis mas tsaus tsaus ntuj ces koj ua qhov muag qaib ntsia xwb los koj yeej pom. Ces lawv yeej ua qhov muag qaib ntsia zoo zoo seb puas yog tus kwv tij ntawd, tab sis mas lawv yeej tsis tau hais lus rau li ntag no. Ces ua cas los tug niag dub lug dub lug dub lug ces los txog ntua ntawm lawv qhov chaw uas lawv ua chaw pw ntawd ces ua cas yog niag kwv tij ntawd tiag. Tab sis mas lawv sawv daws yeej tuaj yeem tsis muaj leej twg hais lus rau li ntag. Ces tus kwv tij ntawd los mus txog ces nws txawm muab uas phom thiab nws txawm txo nra rau ntawd, tab sis mas ua cas zoo li tus kwv tij ntawd twb mus ntev tshaj plaws lawv txhua txhua leej. Lawv txhua leej yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav tsis tau ib tug nas li, yeej tsis muaj zaum hais tias yuav sab li. Ces thaum no ua cas lawv tus kwv tij ntawd los txog tsis pom nqa ib tug nas li ntag. Ces thaum no lawv sawv daws saib zoo li txawv txawv kawg nkaus, rau qhov yawg mas txhua txhua zaus lawv tuaj mus yos hav zoov ua ke mas yawg yeej yog ib tug maum pha uas tua nas tua noog keej keej tas zog thiab mas yeej tsis muaj ib zaug yawg yuav sab li ntag. Yog lwm tus tsis sab ces yawg yeej tsis sab li thiab, cas zaum ntawd yawg twb los qeeb tshaj plaws es tsis pom yawg nqa ib tug tsiaj li. Ces lawv sawv daws lawv yeej tsis muaj leej twg hais lus rau li, lawv yeej xav hais tias cia tag kis kaj ntug yog yuav muaj dab tsi yuav hais rau los mam li hais xwb. Ces ua cas lawv pheej ua qhov muag qaib ntsia yawg ces yawg ho tsis yog los mus pw thiab ho tsis yog tias los mus txog es yuav qhib lauj kaub tais diav es twb mus ntev ntev los lawm tshaib tshaib plab ces yuav npaj los mus noj mov ho. Yawg txawm cia li los mus txog ntawd ces yawg txawm cia li muab cov tw taws tsoo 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 cig, cov niag tw taws ntawd mas koj muab tsoo ces pheej taws txim liab vog. Ces cov niag txim taws ya ya liab vog liab vog liab vog li ntawd ces ua cas yawg coj txawv txawv tag kev li lawm. Ces thaum no lawv muaj li peb leeg ob leeg ntawd tsis tau tsaug zog ces nkawd pheej ntsia pheej ntsia no na, tab sis mas lawv yeej tsis hais lus li. Koj los yeej xav tias ntshe lawv tsaug zog tag, ho kuv los yeej xav tias ntshe lawv tsaug zog tag. Ces pheej ntsia pheej ntsia yawg muab cov niag tw taws ntawd khob khob ces tw taws yeej taws txim liab vog liab vog. Ces ua cas khov khov txaus ib pliag tas taub lub quaj quaj zoo li yuav kaj ntug ces yawg txawm sawv ces yawg yeej tsis nqa phom tsis nqa dab tsi li no los ces yawg cia li sawv mus rau puag tom txoj kev yuav nqis rau lawv puag hauv kwj ha uas tus dej kwj ha uas lawv pheej hu dej qaub dej qaub no hauv. Ces yawg cia li nqis ntawd rau puag hauv ces ib pliag ces kaj ntug txoog ces sawv daws hnov zom zaws los ces ob yawg pom tiag lauj. Ces sawv los ob yawg uas pw tsaug zog ntawd sawv los ces uas ob yawg uas pom ntawd txawm qhia rau ob yawg uas sawv tsaug zog sawv los ntawd hais tias, Ob yawg, ua cas nag hmo peb mus nrhiav tsis tau yawg, peb los mus pw nej tsaug zog tag lawm, cia li pom yawg los tiag. Yawg yeej nqa yawg rab phom los ib pem tiag, nej sim saib rab phom pem yog yawg rab ntag. Tab sis ua cas yawg txawm txawv tas zog tub lig lig tas zog. Cas yawg los txog yawg ho tsis yog los mus qhib lauj kaub tais diav los mus xawb zaub xawb mov noj. Yawg los txog ces yawg cia li muab yawg rab phom ua ntia rau pem ko ib kiag rau pem ko ces uas yawg yeej tua tsis tau ib tug nas li. Ces yawg cia li los mus muab qhov cub khob tiag, muab qhov cub khob ces txim taws ces ya liab vog xwb ntag. Ces nyob nyob twb yuav kaj ntug no yeej tsis tsaug zog li. Ces yawg xyov yog ua li cas yawg cia li sawv nqis mus rau puag hauv uas kwj ha qaub hauv lawm. Ces ua cas zaum no yawg coj txawv tas zog li. Ces ob yawg ntawd txawm hais rau uas yawg Tsab Pov nkawd li ntawd ces ua cas neb lam dag los tiag, ua cas yawg tsis lam coj txawv npaum li neb hais na? Wb hais tiag tiag os, wb ob leeg pom. Ces thaum no yawg Tsab Pov lawv saib zoj, yawg mas thaum uas lawv nyuam qhuav tuaj mas yawg yeej ncauj ntau tsawv. Ces ntshe zaum no tsis khwv lawm lauj. Tsam ib pliag muaj dab tsi tshwm sim tsis zoo rau yawg lawm. Ces yawg Tsab Pov lawv sawv daws lawv txawm sib sab laj hais tias ua li puas yuav mus rau yawg qab lawm, rau qhov tias yog nkawd ob yawg twb pom yawg nqis rau puag nram kwj ha dej qaub lawm mas yawg twb tsis nqa phom li mas yawg yeej coj txawv heev lawm ntag no. Yog hais tias zoo li ntawd mas yeej tsis tshua ntseeg yawg lawm. Ces yawg Tsab Pov txawm cia li xav kiag hais tias, Tsam ib pliag yawg peb uas hnub peb tuaj txog ntawd yawg ncauj ntau ntau ces tsam ib pliag ua li tej laus hais, lub hav zoov ntawm no muaj dab phim nyuj vais, muaj tsov cuam tej ces ntshe cov dab no ua li cas tsis zoo rau yawg lawm. Yawg Tsab Pov txawm cia li xav kiag li no ntag lauj. Ces thaum ntawd yawg Tsab Pov ces yawg yeej paub hais tias yawg xav mas xav yam twg xav dawb leej tas zog ces yog yawg tau xav lawm ces yuav tshwm sim lauj. Ces yawg ces cia li ntsej muag liab ploog liab ploog liab ploog ces thaum no cov kwv tij sawv daws txawm ib leeg ib los rau yawg Tsab Pov hais tias, Ub, yawg Tsab Pov, ua cas muaj dab tsi? Koj twb yog tus paub dua ntais teb, koj twb yog tus uas xav yam twg yam ntawd tshwm sim kiag tseeb tseeb, es ua cas koj ntsej muag cia li liab ploog li ko? Muaj dab tsi los yuav tsum tswj tus kheej kom tus tus na. Peb uas sawv daws tuaj mus ua ke mam li cas los peb sawv daws yuav tsum rov qab mus ua ke kov txhij. Ces txawm hais lawv sawv daws txawm ib leeg ib los li no rau yawg Tsab Pov ces yawg Tsab Pov tug ntsej muag liab ploog lauj. Ces yawg Tsab Pov txawm tsa ncauj hais rau lawv tias, Ua cas cov yawg zoo yam li uas ib tug npau suav los puas yog nyob rau kuv txoj kev xav mas zoo li tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na cov yawg no. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, txawm cia li hnov uas teb ntua yog kiag tus kwv tij uas lawv nrhiav tus kwv tij uas paub ntawd teb ntua yawg lub suab kiag tom txoj uas ncauj ke mus rau lawv tom uas tus dej qaub ntag. Txawm cia li teb ntua zoo li uas tus kwv tij ntawd chim chim tas zog rau lawv. Ces thaum no yawg Tsab Pov lawv ob peb leeg kwv tij txawm hais kiag, lawv cia li tsa suab teb tom no mus ntag. Ua li peb sawv daws tuaj mus yos hav zoov ua ke, yog koj chim li cas rau peb koj txhob ua li ko. Li cas los peb sawv daws yeej yog kwv yog tij, txawm hais tias ho tau hais ib lo lus twg nchav ib lo lus twg siab koj lawm, los koj tsis txhob khiav mus nkaum khiav mus ua kom peb sawv daws txhawj koj li ko. Sawv daws yeej yog kwv tij, muaj dab tsi maj mam sib hais xwb es koj yuav mus ua dab tsi li ko. Ces yawg Tsab Pov lawv txawm teb ib leeg ib lo lus li no rov qab mus rau tus kwv tij tod. Ces ua cas txawm cia li ntsiag to lawm. Ces yawg Tsav Pov mas yawg yeej tsis tshua ntseeg lawm, tab sis mas cov kwv tij sawv daws ob peb leeg tuaj ces lawv txawm xav hais tias, ab, tej zaum uas nag hmo peb tuaj mus txog es ntshe yawg pheej hais lus ncauj ntau ntau es ntshe peb pheej ib leeg ib los rau yawg es ntshe yawg chim yawg o txias lawm xwb es yawg khiav nkaum lawm xwb. Rau qhov hais tias yawg twb uas teb peb tod tuaj zoo li chim chim tas zog, ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim rau yawg thiab. Ces cov kwv tij lawv txawm tsis nco txhawj no no ces lawv txawm qab siab ces txawm rauv taws ua tshais noj. Rauv taws ua tshais noj tag ces cov niag uas tham lus ncauj ntau tsawv ces txawm hais rau lawv tseem tshuav li plaub leeg nyob ntawd ces tus twg uas ncauj ntau tsawv ces txawm pheej tso dag tias, ua cas yawg es yuav mus siab luv tas npaum li. Thaum uas yawg ntxias yawg poj niam mas poj niam rho tsheej niag nrig rau yawg, tsheej niag khauj tsiav rau yawg, tsheej niag ncaws taw rau yawg, tsheej niag ncuav pias rau yawg xwb los yawg twb uv tau na. Es peb tej kwv tej tij no na, es ib txwm noj sib pub haus sib ce li tej laus hais puag thaum noob qes luaj taum daj los. Es ua li cas es nyuam qhuav muaj ib ob lo niag lus tsis hlob tsis yau no xwb es yawg yuav mus khiav ua nraug fav ib hnub ib hmo no li. Cov niag kwv tij txawm pheej sib tham tso dag tso luag, mas lawv yeej tsis mus yos hav zoov lawm, lawv yeej tos rau yawg lawm xwb, rau qhov hais tias lawv yeej paub hais tias yawg chim heev rau lawv lawm. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li hnov hnoos ob suab sib law liag pem uas kiag ntawm lawv pem mas muaj ib tsob niag txiv toj leeb txiv npam loob kauv loj loj siab siab tas zog nyob pem. Ces lub nyas lawv mus ntawd mas kuj yog nyas ntuj nag thiab ces cas txawm cia li hnov hnoos kiag ob suab pem tuaj, sib law liag pem tuaj ces uas lawv cov niag kwv tij txawm hu kiag ntag, yog ua cas es sawv daws twb mus ya hav zoov na, ua cas koj es peb tsuas pom ua nraug fav rau poj niam me nyuam xwb, ua cas koj yuav mus ua nraug fav rau kwv rau tij? Lawv sawv daws txawm ib leeg ib lo niag li no thiab ces ua cas txawm cia li ntsiag to ces thaum no yawg Tsav Pov txawm hais rau cov kwv tij tias, ub, cov kwv tij na, peb sawv daws yuav tau ua txhob ua siab loj loj thiab, tej zaum xyov puas yog zoo li peb xav na. Rau qhov hais tias ua cas zoo li zaum no kuv cia li xav txawv txawv tas zog a. Txhua txhua zaus mas nej yeej pom kuv xav zoo ces yeej tau zoo, kuv yeej xav tau yam zoo zoo xwb ces peb sawv daws tau zoo. Tab sis nyob raws li zaum no ces zoo li kuv xav hais tias kom txhob ua phem, kom tej yam tshwm sim uas txhob yog tej yam phem phem los cas zoo li kuv lub ncauj, kuv cia li muab kuv lub siab yuam xav xwb. Xav kiag ib nyuag pliag tsis nco qab ces lub siab cia li rov qab tig kiag los mus xav rau qhov phem lawm xwb. Mas cov yawg na, sawv daws txhob tso tso siab thiab. Ces yawg Tsav Pov txawm hais li no rau cov kwv tij sawv daws ces, ub, thaum no cov kwv tij lawv mas lawv yeej ib txwm ntseeg yawg Tsav Pov ces lawv lub siab rov qab tig kiag, tsis xav hais tias ntshe tus kwv tij ntawd yog nws chim lawm thiab lauj. Ces thaum no ces yawg Tsav Pov lawv txawm sib tham hais tias, peb sawv daws li cas los peb tuaj ua ke ces cia peb nyob ntawm no tos, tos yawg li uas ib hnub ib hmos ntxiv, yog hais tias yawg pheej tseem los mus ua tej niag suab ncig peb tej niag qab vaj tsib taug no xwb no mas, peb yuav tau mus nram zos tso, mus txog nrad mus coj kwv coj tij kom coob tuaj, coj cov coj noj coj ua kom coob dua no tuaj, es peb sawv daws mam li tuaj nrhiav yawg tom qab na. Mas yog hais tias yawg yeej tseem yog yawg tiag tiag no mas, peb tso peb cov khoom noj rau ntawm no, tso ntais tso ub tso no rau ntawm no xwb ces yawg yeej tuag tshaib tsis tau. Qhov no nram zos twb tsis yog hais tias yuav mus ntov tsheej hli. Yawg Tsav Pov lawv txawm sib tham li no ces cov kwv tij thaum ntawd tus ntshai lawv yeej ntshai lawm. Ces lawv txawm hais tias ua li los ua li, ces lawv tseem yuav pw li ib hnub ib hmos ntxiv thiab no no. Ces hnub ntawd lawv nyob zov tsaus ntuj ntais xwb ntag ua cas txawm cia li pom ib kab niag dab tsi tib laig liab ploog dhau plaws ntawm lawv tod, zoo li xob laim ntag tab sis mas koj pom zoo li cia li ya plaws los kiag ntawm lub niag ru tsev uas nplooj tsawb ntawd teb dhau plaws rau sab tod ces ua cas kiag tam sim ntawd xwb ces ua cas txawm cia li hnov kiag ib lub niag suab nrov ntig ntwg npaum nkaus xob nroos tuaj ntag. Ces lub niag suab no nyuam qhuav ntsiag kiag xwb ces ua cas Xwm cia li hnov nyooj laus pub pem hauv kwj ha tuaj ntag no na. Nyooj npaum nkaus li uas koj hem me nyuam yaus koj ua lub suab nyooj tuaj xwb ntag. Ces ub thaum no lawv yeej tsis paub xyov lub suab pem yog neeg los yog dab, rau qhov lawv ib tug kwv tij tsis los lawm thiab ces li cas los sawv daws yuav tau ua siab ntev tos tiag. Ces hmo ntawd lawv yeej nyob sawv daws nyob sib ntsauv li ntawd. Ces sawv daws nyob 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 twb yuav kaj ntug. Thaum uas lawv nyob hmo ntuj ntawd mas yeej hnov tej lub niag suab txawm txawv tav kev. Koj nyob nyob ib pliag koj cia li hnov zoo li uas ntsaj ntsaj pog nram tej kwj ha tuaj. Koj nyob nyob ib pliag koj ho hnov zoo li muaj tej tug tsiaj dab tsi txawv txawv quaj quaj puag tim tej tuaj mas koj yeej tsis tau hnov dua. Nyob nyob ib pliag cia li hnov zoo li uas hnov lawv tus kwv tij ntawd hu hu pog nram tej tim tej tuaj thiab ntag lauj. Ces lawv cov kwv tij ntawd lawv cia li lam sib yuam nyob xwb. Ces lawv nyob nyob twb yuav kaj ntug ces ua cas txawm cia li hnov uas ib lub niag suab qw nrov nrov tuaj hauv uas tiaj tuaj lauj. Ces lawv yeej mloog tsis tau hais tias lub suab ntawd xyov yog leej twg lub li. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag yawg Tsav Pov txawm cia li xav zoj hais tias, ab, ntshe tsam ib pliag dab muab niag uas kwv tij ntawd tom ces ntshe nws lub suab quaj ces ntshe zoo li no tiag lauj. Ces yawg Tsav Pov txawm cia li xav tau kiag li no thiab lauj, ces niag yawg Tsav Pov leej ntawd txawm ntshai thiab lauj, ces ntshe zaum no ces ntshe niag kwv tij ntawd ces ntshe yeej tsis muaj sia nyob lawm tiag lauj, rau qhov hais tias cas kuv yeej xav them them tas zog li xwb. Ces yawg Tsav Pov txawm hais rau cov kwv tij hais tias, ub, tsis tau na cov yawg na, cia hnub no peb noj tshais tag tso, li cas los ntshe peb yuav tau rov qab xwb. Hais mas hais tias peb nyob ib hmos ib hnub ntxiv tab sis mas tsam ces peb nyob hnub no ib hnub ntxiv thiab ces yuav tsaus ntuj ces peb mus ces ho yuav ntsib kev phom sij ntau thiab. Ces hnub no tso peb noj tshais cuag cuag tag xwb ces peb mus. Yawg Tsav Pov txawm hais li ntawd rau lawv ces lub nyas ntawd mas yog lub nyas ntuj nag ces ua cas tag kis ntawd kaj ntug kiag lawv nyuam qhuav ua tshais noj tag xwb, ces ua cas xob txawm lais pes tsias ho nag xob nas cua nroo ntws lauj, ces tsis tau kev tawm mus qhov twg. Ces ib chim nag twb tu lawm los ua cas zoo li ntuj yeej tsis kaj li, ntuj tsaus tsaus tag kev. Koj nyob hauv hav zoov ces yeej yuav luag npaum li tsaus ntuj lawm tiag ntag. Ces ub tsis tau kev mus tsev ces tsis paub hais tias xyov sij hawm yog li cas, sij hawm yog pes tsawg moos pes tsawg sij lawm. Ces yawg Tsav Pov txawm cia li hais rau cov kwv tij hais tias, peb twb tseem tshuav li plaub leeg, ces peb sawv daws peb twb puav leej yog txiv neej yawg tag nrho ces peb nqa peb cov phom thiab nqa teeb tej es peb mus tsev li na. Peb sawv daws mus txog nram tsev mus hais kwv hais tij tso, muaj dab tsi peb mam sawv daws rov qab tuaj, mam li tuaj nrhiav yawg. Li cas los zoo li yawg xav tsis zoo li lawm, ces ntshe peb yuav nyob tsis tau mus ntxiv. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm cia li hnov kiag yawg lub suab hu hu pog pem roob tuaj hais tias, tos kuv thiab os cov yawg, tos kuv thiab os cov yawg. Txawm cia li hnov hu hu li no pog pem tuaj zoo li yawg kev ceev tag kev. Ces ub, thaum no yawg Tsav Pov txawm hais rau lawv tias, cov yawg na, lub suab no tsis yog yawg lub na, peb sawv daws kav tsij yeej mus ceev nrooj na. Ces lawv sawv daws cia li zuag zog phom ces nyias nqa nyias teeb ces khiav los tsev lauj. Lawv khiav los ces khiav los ces ib pliag ces ib tug dawm cav ces cia li ntog nrov poog ces ntshav tsis sua tam sim, ces khiav los ib pliag ces ib tug mob plab ces cia li zaum ntua tam sim xwb ntag lauj. Ces los ces ob leeg cia li sav tsam kiag lawm lauj, ob leeg tuag kiag los tsis tau lawm lauj. Ces ub, thaum no ces tshuav ob tug lawm xwb lauj. Ces ib tug no mas nws yeej yog phaum yaus yawg Tsav Pov lawm deb deb tas zog. Thaum ntawd yawg Tsav Pov hnub nyoog twb muaj thaj tsam 40 tawm xyoo. Ces thaum ntawd tus kwv tij ntawd saib zoj, zaum no peb twb tuaj muaj li plaub tsib leeg no thiab, lawv twb tuag tag, tshuav kiag kuv thiab yawg Tsav Pov wb lawm xwb mas Ntshe yog hais tias yawg Tsav Pov tsis pab kuv mas qhov no los nrad ntse tseem tshuav deb thiab ntshe kuv yuav tsis dim lauj. Ces thaum no tus kwv tij ntawd txawm tsa suab thov yawg Tsav Pov hais tias, Ub, yawg Tsav Pov na, peb sawv daws yeej yog kwv yog tij tiag tiag, thov koj txhob tso kuv tseg. Zaum no tshuav kiag wb ob leeg lawm xwb, kuv thov koj tiag tiag pab pum kuv mus kom txog tsev na. Nws txawm thov thov yawg Tsav Pov li ntawd ces yawg Tsav Pov txawm hais rau nws hais tias, Me tub, koj txhob poob siab. Peb sawv daws tuaj no kuv yeej tsis xav kom peb tuaj mus zoo li no tab sis mas thaum peb nyuam qhuav pib tuaj mus txog ces yawg yeej hais lus phem phem tag kev ces kuv yeej xav tau tej yam tsis tshua zoo lawm. Tab sis mas peb sawv daws ho tuaj mus yos hav zoov ua ke ces ntev ntev mam li tau tuaj ib zaug ces kuv thiaj li lam ua lam ua nyob xwb. Koj txhob poob siab, li cas los kuv yeej yuav tuav koj, kuv yeej yuav tsis tso koj, ob leeg yeej yuav mus txog nram tsev ua ke. Ces yawg Tsav Pov nkawd los ces nkawd yeej ke sib tham sib tham li ntawd, zoo li tsis hnov ib lub suab qhov twg hu lawm. Ces ua cas yawg Tsav Pov nkawd los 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 ib nyuag pliag xwb ces ua cas zoo li yawg sab tes hnyav hnyav tag kev li lawm lauj. Thaum ntawd yawg Tsav Pov yeej tuav rawv tus tub ntawd sab tes ntag no, tab sis ua cas zoo li tus tub ntawd sab tes hnyav hnyav tas zog li lawm. Ces yawg Tsav Pov rub npaum li cas los zoo li rub mus tsis tshua taus li lawm lauj. Ces yawg Tsav Pov mam li tig kiag los mus saib no, ua cas yawg Tsav Pov twb muab tus uas tub ntawd luag lawm xwb, nws twb tsis mus ke li lawm. Yawg Tsav Pov luag li luag lawm xwb ces tus tub ntawd ces twb tuag lawm lauj. Ces yawg Tsav Pov ceeb kiag tam sim, yawg Tsav Pov muab sab tes tso plhuav hauv av ces yawg Tsav Pov txawm tig kiag hais rau tus tub ntawd hais tias, Me tub, kuv thov txim ntau, kuv tsuas pab tau koj, tuav tau koj sab tes, wb ob leeg khiav xwb. Es yuav kom kuv txawj ib qho txuj ib qho ci dab tsi ces kuv tsis txawj na, es kuv thiaj li pab tsis tau koj, kuv thiaj li coj tau koj los mus txog txij no xwb, es koj ho tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Ces yawg Tsav Pov txawm cia li ceev nrooj los mus tsev lauj. Yawg Tsav Pov khiav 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 los mus txog ntua ntawm lawv cov qub teb. Yawg Tsav Pov los mus txog ntua sab pem uas ze ze lawv lub tsev ua cas txawm hnov zoo li tham nroo tus nram tsev teb tuaj ntag. Ces ub, thaum no yawg Tsav Pov xav zoj hais tias ntshe uas nrad tsis yog neeg thiab, ces ntshe txhob mus txoj kev uas phua lawv daim teb no lawm, ces kuv lug tom ntej zog. Ces yawg Tsav Pov txawm lug kiag tom ntej ces yawg Tsav Pov nqis dhau plaws daim qab teb nrad xwb ces hnov peb lub suab yog kiag lawv cov tuaj mus yos hav zoov ua ke ntag. Hnov hu kiag peb lub suab sib law liag pem tuaj ces ub, zaum no ces lawv caum kuv lawm mas lawv peb plaub leeg kuv mas ntshe kuv yuav khiav tsis dim lauj, qhov no nram zos tseem tshuav deb thiab ces yawg Tsav Pov ces yawg yeej xav lawm tias ntshe yawg yeej kawg tuag li thiab no tab sis mas lam phoom ntag, phoom phoom txoj sia tu qhov twg ces tuag qhov ntawd li xwb ntag. Ces yawg Tsav Pov lam phoom lam phoom ces yawg Tsav Pov cia li khiav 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 los ces yawg Tsav Pov cia li khiav los txog ntua tsev ces ub, los mus qhia rau sawv daws hais tias lawv mus yos hav zoov ces yawg pheej hais lus tsis zoo ces tshwm sim tej yam zoo li ntawd lawm lauj. Ces qhia rau kwv rau tij tag ces cov kwv cov tij lawv sawv daws mam li, yawg Tsav Pov mam li coj lawv sawv daws rov qab tuaj nram zos tuaj ces tuaj mus txog teb chaws pem no ces ub, lawv tuaj mus nrhiav pom ntag no, pom tsis txhua lawm. Tab sis lawv tuaj ces tus uas thaum nrog yawg Tsav Pov los ntawd nws yeej tuag li ntawd tiag ces ub, tsis paub ua li cas. Ces lawv sawv daws cia li muab tus kwv tij ntawd faus kiag pem lawm, lawv cia li tsis kwv los nram zos no li lawm. Ces thaum no yawg Tsav Pov lawv rov qab los mus txog ntua nram zos xwb, cov kwv cov tij lawv ib co mas lawv yeej tsis tshua zoo siab rau yawg Tsav Pov tab sis mas ib co los lawv kuj hais tias kav liam ua kwv ua tij nyob xwb ces yog hais tias yawg Tsav Pov muaj lub siab xav hais tias muab lawv tua tiag no, lawv plaub leeg ntawd yawg Tsav Pov tib leeg xwb yawg Tsav Pov yeej tsis lam tua tau lawv coob npaum ntawd, mas tej zaum li cas los tsis yog yawg Tsav Pov tua. Ces ib txhia mas lawv xav li no ces lawv kuj tsis ua li cas tau rau yawg Tsav Pov ces los nyob kiag tau twb tsis tau muaj ib hlis yawg Tsav Pov ib tug me nyuam tuag kiag. Ces thaum no yawg Tsav Pov thiaj hais rau cov kwv tij sawv daws tias tej zaum kuv nyob tsis tau kuv lub zos no lawm. Txawm hais tias uas tsis yog cov neeg tuag pem rov qab los mus ua rau kuv vaj kuv tsev ua rau kuv cov neeg los tej zaum peb cov neeg hauv zos no yeej muaj chaw dub muag nrog kuv lawm, ces ntshe kuv yuav tau tawm lub zos no mus. Ho Ho yog hais tias peb cov neeg hauv zos no ho tsis muaj leej twg muaj chaw dub muag nrog kuv los tej zaum kuv yeej mus coj tau uas tej yam tsis zoo puag pem hav zoov los lawm ces ntshe poj niam me nyuam peb sawv daws yuav tau sau nra tawm. Yawg Tsav Pov txawm hais li no rau cov kwv tij sawv daws nyob hauv zos hauv tag ces lawv los kuj pom zoo li yawg Tsav Pov hais thiab. Rau qhov hais tias txij ntua thaum ntawd los ces zoo li yawg Tsav Pov tsev neeg ces zoo li muaj muab teeb meem tas zog, tsoom kuaj los ua rau yawg Tsav Pov tus me nyuam tuag kiag tawm. Ces yawg Tsav Pov lawv thiaj li sau nra ces lawv thiaj li tsiv kiag tawm plaws lub zos hauv lawm no na. Ces kuj tsis paub hais tias ua li tom qab thaum yawg Tsav Pov tawm los mus nyob rau lwm lub zos tshiab es yawg Tsav Pov ho puas tseem yog yawg Tsav Pov leej, puas tseem xav leej leej li ntawd lawm. Tab sis mas thaum yawg Tsav Pov tseem nyob nrog lawv nyob rau lawv lub zos hauv mas yawg Tsav Pov yog ib tug neeg xav leej leej tag kev nrho li no na. Ces ib tsoom mloog sawv daws, nyob raws li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg keeb kwm uas tham txog qhov tseem ceeb lub ntsiab tiag tiag ces tham txog qhov yawg Tsav Pov xav leej ntawm no thiab tham txog qhov xwm txheej uas yawg Tsav Pov los mus yos ncauj ntaus tau kua haus ntawm no los mus tham xaus tso tseg txij li no xwb. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog thiab lub sij hawm tom ntej no.